Tuh Kang. Itu merek itu Pak. Ayo. Oke guys, dikarenakan hujan kita berhenti dulu di Indomaret di Ciamis, dan ini juga baterai GoPro kayaknya habis guys. Jadi mungkin sampai di sini juga ya buat video vlognya. Terima kasih, jangan lupa di like, subscribe channelnya Jo Tim Sobek. Semoga kalian pada sehat, pokoknya tetap sehat. Salam gaspol.